Bonjour, D'CSV-Fraktioun hat d'Press op e Kaffi invitéiert fir iwwert déi politesch Aktualitéit ze diskutéieren. De Fraktiounschef Claude Wiseler an den Deputéierten a Parteipresident Marc Spautz hunn dobäi d'Regierungspolitik kritesch analyséiert. An der Schoulpolitik zum Beispill wär d'Land an engem absolute Stëllstand. Wesentlech Dossieren, déi akut sinn, géifen einfach net ugepak ginn. A mir fannen et esouguer e Skandal, datt am Kader vun der Formation professionnelle nach ëmmer näischt geschitt ass. Dir wësst, datt d'Formation professionnelle säit Joren net méi am gesetzleche Kader sech beweegt, mee just op Instruction ministérielle fonctionnéiert. Dat ass vläicht Verständlech fir eng kuerz Zäit, mee fir eis fänkt et elo richteg un onverständlech ze ginn, datt ee sech hei ausserhalb vum Kader vun der Legalitéit beweegt, fir eng Beruffsausbildung, eng Formation professionnelle ze organiséieren. Et gëtt sech beruff, datt den Artikel 32, 3 vun der Constitutioun misst au préalable g'ännert ginn, éier déi Gesetzgebunge kéinten definitiv gemaach ginn. Do soe mir ganz kloer, Et kann ee sech hei net ënnert enger hannert enger Constitutiounsännerung verstoppen. Mir brauche kuerzfristeg déi Texter, déi d'Formation professionnelle op eng gesetzlech Basis erëm kloer setzen. Mir brauchen déi schnell an et ass duerchaus méiglech, fir e Gesetz ze maachen, wou déi Reglementer, déi momentan aus dem Grond vun der Constitutioun net kënne gemaach ginn, an d'Gesetz géinge mat erangeholl ginn, fir Rechtssécherheet ze ginn. Och d'Reform vum Enseignement secondaire kënnt einfach net virun. Zanter November 2014 ass schonn den Avis vum Staatsrot do. Bis elo huet sech an deem Dossier nach guer näischt bougéiert, nach guer näischt bougéiert. Fir eis ass dat awer och e wichtegen Dossier. Dee kënnt op den Ordre du jour geholl ginn. Et war versprach, e géing op den Ordre du jour geholl ginn an déi Diskussioun géing poursuivéiert ginn. Et ass vum Minister Kee Wëllen do, fir deen Dossier unzepaken. Et ass kee Wëllen do, fir deen Dossier weiderzeféieren. A mir fannen et inakzeptabel, wann déi Diskussiounen net weider gefouert ginn a wann elo géing probéiert ginn, just mat klenge ponktuelle Reformen de Secondaire ze reforméieren. Dat wär eng Aart a Weis, fir drunzegoen, déi op net op Verständnis vun eis géing stoussen, well deen Dossier hei, dee muss an der Globalitéit ugepaakt ginn. Vill Aarbecht war vun der Madame Delvaux gemaach ginn, vill Diskussiounen hu schonn stattfonnt. An dëser Legislaturperiod ass absolute Stillstand an deem do Dossier. D'Kannerbetreiung tëscht engem an 3 Joer soll bekanntlech gratis ginn. Nodeems zanter iwwert engem Joer schonn eng 0,5 Prozent Steier dofir gefrot gëtt, ass awer soss nach näischt do. Lo heescht et, den Educatiounsministère wéilt déi gratis Kannerbetreiung testweis aféieren. Ech verstinn net richteg, firwat een eng Gratuitéit soll testen. Déi eng Crèchë si gratis, déi aner sinn net gratis. Dat ass den Source vun enger ganzer Rei Ongerechtegkeeten. Datt een e Concept pédagogique test, liicht mer jo an. Datt ee Gratuitéit test, dat liicht mer awer net an, wat dat soll. An am bilinguale System, deen an de Crèchë soll agefouert ginn, do stelle mer fest, datt nach guer kee Konzept do ass, datt kee Mënsch weess, wat d'Zilsetzung ass a wéi et soll fonctionnéieren. Mir hunn eis schonn ëfters dorobber ausgedréckt, datt mer déi Mise en place net als sënnvoll empfannen, well d'Sproochen-Apprentissage vun de Kanner à partir vun ee Joer ganz anescht fonctionnéiert wéi dat, wat hei sollt en place gesat ginn. Am Resumé, D'Education nationale ass an engem déiwe Wanterschlof, sou de Claude Wiseler. An der Familljepolitik gouf jo villes geännert, Dat war, ass a bleift awer net nom Goût vun der csv. Et kann een eng aner Philosophie hunn, wéi ee politesch Dossieren ugeet. Et kann een driwwer diskutéieren, ob et éischter ass, de Frae virzeschreiwen, si misste schaffe goen, oder ob een de Fraen de Choix léisst. Dat ass e Choix de société. Mee et kann een awer net alleguerten déi Leit uprangeren, déi decidéiert hunn, ech bleiwe léiwer doheem an ech maachen dat selwer fir meng Kanner, dohinner ze stellen als déi, déi net wëllen an als déi eweg Gestrigen. Ech mengen, do muss een all Mënsch respektéieren. Dat si philosophesch Diskussiounen, do kéinte mer elo stonnelaang driwwer diskutéieren, mee et ass net déi eng un de Pranger ze stellen an ze soen, dat sinn déi schlecht an déi aner, dat sinn déi gutt. Ech mengen, datt dat net de richtege Wee ass, fir déi Familljepolitik ze begoen. D'CSV ass mat där Familljepolitik, déi elo dës Regierung wëll maachen, net averstanen. Mär sinn der Meenung, datt een de Leit soll de Choix Loossen, datt et de falsche Wee ass, dat wat am Kannergeld geschitt. Wat den Audit vun der Police ugeet, huet csv ëmmer erëm drop insistéiert, fir deen Audit ze gesinn a gefrot, fir en och public ze maachen. D'Deputéiert konnten den Audit an der Chamber liesen. De Michel Wolter huet dat gemaach an näischt fonnt, wat dogéint schwätzt, den Audit ëffentlech ze maachen. Dofir hu mer dem Parlamentspresident, huet den Här Wolter dem Parlamentspresident e Bréif geschriwwen, fir em ze soen, datt eiser Meenung no näischt Sécherheetsrelevantes dra wär, a wann eppes dra wär, da soll en eis wannechgelift soen, wat sécherheetsrelevant an deem Dossier wär. Wann näischt esou dra wär, soll en e wannechgelift public maachen oder d'Regierung bieden, deen Dossier public ze maachen. Csv huet ëmmer dofir plädéiert, datt den État d'urgence misst an d'Verfassung ageschriwwe ginn. D'Regierung huet dat uganks anescht gesinn. Dir kënnt Iech drun erënneren, datt virun e puer Wochen nach den Etienne Schneider op der Antenn vun eng vun rtl gesot hätt, datt eng Constitutiounsännerung an sengen Aen absolut net noutwendeg wier. D'Regierung huet eng Kehrtwende geholl. D'Regierung huet eis Argumentatioun ugeholl. En État d'urgence wäert am Artikel 32, 4 vun der Constitutioun geschaf ginn. En État d'urgence, mee awer och, an dat war fir eis och wesentlech, de parlamentaresche Contrôle vum État d'urgence. Wann een der Regierung während enger kuerzer Zäit Moossnam, d'Méiglechkeet gëtt, Moossnamen ze huelen, déi iwwert d'Gesetz erausginn, well eng Krisesituatioun ass, well eng Urgenz do ass, dann ass et an eisen Aen och wesentlech, datt een op där anerer Säit e parlamentaresche Contrôle virgesäit, deen no e puer Deeg déi Krisesituatioun, déi urgent Situatioun confirméiert. Dat ass dat, wat mer elo hikréien. Doriwwer si mer ganz frou. Mir froen awer och, datt hannendrun d'Regierung déi Reglementer elo scho virbereet, déi se eventuell muss huelen, wann dann eng Krisesituatioun ass. Zimlech iwwerrascht ass de Claude Wiseler, datt de Premierminister ugekënnegt huet, de Referendum iwwer déi nei Verfassung soll uganks 2018 sinn. Ech wëll do nach eng Kéier kloer an däitlech rappeléieren, datt den Datum vun der engem eventuelle Referendum net eleng un der Majoritéit ass ze decidéieren. Deen Datum kann nëmme festgehale ginn, kann nëmmen decidéiert ginn, wann een eng wann een eng constitutionnel Majoritéit huet, dat heescht wann csv dat mat decidéiert. D'Nationalitéitegesetz soll jo och reforméiert ginn. Csv hat jo eng Proposition de loi an deem Kontext gemaach. D'Regierung koum duerno mat engem Projet. Do ginn et awer eng Rei wesentlech Punkten, wou csv kloer Positioun geholl an nach keng Satisfaktioun krut. Csv hat zum Beispill eng Propos gemeet, fir den Droit du sol anzeféieren. Mee bei eis ass den Droit du sol mat Konditioune verbonnen. An déi Konditioun, eng vun de Konditiounen ass, dass, wann s de zu Lëtzebuerg op d'Welt kënns, bis zu dengem uechtzéngte Liewensjoer, mindestens fënnef Joer no dengem zwielefte Gebuertsdag, muss zu Lëtzebuerg gewunnt hunn, Résident zu Lëtzebuerg gewiescht sinn. Mir kënnen net akzeptéieren, datt gesot gëtt, dass de just ee Joer virun dengem uechtzéngte Liewensjoer zu Lëtzebuerg muss gewiescht sinn. Mir bleiwen do bei eisem Text. Mir wëllen och net vun deem Text ofweichen, ganz einfach aus deem Grond, well déi Leit, déi mer wëlle mat dem Droit du sol beréieren, dat sinn am Fong déi jonk Leit, déi hei op d'Welt komm sinn an déi e groussen Deel vun hirer Jugend hei zu Lëtzebuerg verbruecht sinn, déi also automatesch schonn integréiert sinn, déi einfach hiert Ëmfeld esou ass, datt se vun der Sprooch aus, vun hirem Integratioun an de Veräiner, an der Gemeng, an der Schoul an esou weider, datt se do Lëtzebuerger, Lëtzebuerger am Fong sinn. An deene wëlle mer soen, mat hirem uechtzéngte Liewensjoer, Dir braucht keen administrative Gest ze man, mir consideréieren, datt Dir Lëtzebuerger sidd. Dofir, vun där Konditioun do wäerte mer net ofgoen. Mir sinn och der Meenung, datt d'Sproochekonditiounen sollen iwwerkuckt ginn. Mee mir sinn net der Meenung, datt dat, wat virgeschloe gëtt vun der Regierung hei, den zweemol A2 plus nach Kompensatiounen, esou wéi de Justizminister et virgeschloen huet, dat ass eppes, wat mer net kënnen akzeptéieren, well mer kloer an däitlech soen, datt dat eis ze wäit geet. Mir mengen, datt déi linguistesch Exigenzen och an Zukunft esou wäit solle goen, datt se eng sproochlech Integratioun kënne garantéieren. Mir sinn och net d'accord mat déier Propositioun, dass de kanns Lëtzebuerger ginn no 8 Joer ouni Sproochentest, esou wéi et an der Propositioun vum Justizminister virgeschriwwen ass. Dat ass eppes, mat deem mer net kënnen, mat deem mer net kënne liewen, e Punkt, dee mer net wäerten unhuelen. Mir mengen och, datt bei de Réfugiéen. Keng Facilitéite par rapport zu aneren Auslänner solle gemaach ginn, well mer soen, datt eisen Text, wann en esou gestëmmt gëtt, schonn esou vill Facilitéiten huet fir Lëtzebuerger ze ginn. A mir fannen dat jo richteg, datt een net och nach spezifesch Facilitéite fir Réfugiéen soll dran dra virgesinn. An dee fënnefte Punkt, dat ass, Mir sinn och net der Meenung, datt déi Leit, déi mat enger Lëtzebuergerin oder engem Lëtzebuerger bestuet sinn, datt et do duergeet, datt déi vu bei engem Officier d'état civil sollen eng en Test maache vun enger vun deenen dräi usuellen Sproochen zu Lëtzebuerg. Mir mengen, datt een do och soll duerch d'Lëtzebuerger Tester kënne goen. De Marc Spautz fir säin Deel ass op Aussoe vum Etienne Schneider vum Méindeg Moien op rtl agaangen. De Vizepremier seet, si hätten de Chômage gebremst. Hunn ech nach séier eng Kéier nogekuckt, wéi si, fir et emol esou auszedrécken, de Marché de l'emploi iwwerholl huet. Dat war jo net 2013, mee 2009 waren d'Chômagezuelen am August 2009 12.910 Chômeuren. 2015 sinn et der 17.645. Ech wëll domadden der Regierung net d'Schold ginn, datt si elo et wiere ganz alleng, déi vun 12.000 op 17.000 de Chômage gemat hunn. Mee et ass awer e bësse komesch, wann ee seet, deen een Dag feiert een, datt ee 25 Joer an der Regierung ass, an déi Kéier drop seet een, mir hunn de Chômage gebremst an d'Zuele beweisen, wat jo Fakte si, beweise genau de Contraire. Eng Ursaach, firwat d'Regierung net richteg vun der Plaz kënnt, ass, wëll se virun zwee Joer an de Ministèren lauter Mëscht fonnt hätten. Dat war eng Ausso vun der DP-Parteipresidentin Corinne Cahen. Ech war e bësse verwonnert, déi si iwwerholl haten, d'DP, datt d'Madame Delvaux Mëscht hannerlooss huet, well menges Wëssens an deem Bilan vun der Madame Delvaux war d'Reforme vum Secondaire schonn ugeduet. Si war am gaang am Grondschoul ze schaffen an och d'Reform vun der Formation professionnelle hat se ugefaangen. Si war nach net ofgeschloss. Ech hu weider gekuckt, de Romain Schneider hat d'Agrargesetz schonn 2013 an d'Prozedur ginn. D'Agrargesetz, wat jo awer elo nach ëmmer net do ass, wou mer jo och héieren hunn op den Neijooschreceptiounen bei de Bauereverbänn, dass se nach ëmmer do drop waarden. Dofir sinn ech dann awer e bësse paff, well d'Madame Minister net gesot huet, oder d'DP-Parteipresidentin, wat fir eng Ministèren se elo genau mengt, wat dat dann ass, wou se déi Mëscht iwwerholl hunn, dass dat awer och e bësselche komesch ass. Ech fannen et och komesch vis-à-vis vun all deene Beamten, dass d'Madame Schwieregkeete vläicht huet mat de politesche Virgänger, mat der fréierer Regierung, dat sief dohigestallt, mee et muss een awer och nach ëmmer Respekt hu virun deene Leit, déi do schaffen, déi do hir Aarbecht maachen, an dann alles ze tituléieren, wat do soll gemat gi sinn als Mëscht, ass scho komesch. D'Dräierkoalitioun betount och ëmmer nees, datt si d'Finanzen am Grëff hunn an d'Defizitspiral gestoppt hunn. Och dat ass einfach net richteg. Och dat ass einfach net richteg. Mir kucken, mir gesinn, datt am État central och dëst Joer nach iwwer 600 Millioune Scholde gemaach ginn an datt déi Scholde bis 2018, 19 am État central einfach esou weidergefouert ginn, mat deenen Zuelen, déi haut um Dësch leien, ouni déi Zuelen compris vun deene Méidépensen, déi wäerte kommen, wann déi Reforme gemaach ginn. Dat ass also einfach net richteg an d'Scholde wäerten iwwer 30 Prozent bis 2018 nach zousätzlech an d'Lut goen, an enger Zäit, wou mer aus der Kris erausginn, wou mer déi minus 5,9 Prozent Wuesstum, wann ech mech esou däerf ausdrécken, déi mer 2009 haten, einstweilen an e plus 3,4 ëmgewandelt hunn. Dat heescht, momentan leeft d'Ekonomie an trotzdeem maache mer nach bis 2018 ugekënnegterweis iwwer 30 Prozent zousätzlech Scholden.